amaJuda ukunye namadoda azizange mabini ya indoda ngasekunene indoda ekhohlo amadoda yonke lonto yenzeka ngevume kakumkani uPilato bathi babembethelela emnqamlezweni Nkosi yami bamhlibula ingubo zakhe babelana ngazo bazaliseka ilizwi elathethwa ngumprofeti bayakobelana ngengubo zakhe benze amaqashiso ngezambatho zakhe hawu Nkosi yami bathi babedlula kuloo ndaba yeCalvary behlunguzela intloko bebenyelisa besithi kuye wena unguye ukumkani wamaJuda bathi babedlula apho besithi kuye wena wathi indlu ebathathwa iminyaka engama40 isakhiwa wathi wena uyawuchitha uyakhe ngensuku ezintathu bathi hlika ke emthini sokholwa nguwe bathi nabo babehleli naye emnqamlezweni bantwana bakaThixo bemziva bemthuthisa besithi kuye banguye unyana kaThixo usisindise ke nathi ekujibeleni abakulo madoda ndibona indoda bantwana bakaThixo iphelisa kumkhayo isithi awumoyiki na wena uThixo awumoyiki na wena uThixo ngoba thina sekule ndawo yezenzo zethu kodwa yena lona akanalo ityala bantwana bakaThixo yayilixa lesithoba bantwana bakaThixo bakusemveni kwemini ntandathu iyure ezigqithileyo ngentetho yethu enza le ntetho bantwana bakaThixo abakufunayo ukuthandaza ijikela incwadi ngelo xesha ilanga lalihlaba umhlaba lahlaba umhlaba kodwa isimanga sabasinye sobalithi kusemveni kwemini umhlaba lo ugutyungelwe umnyama bantwana bakaThixo kwasike kwehla isithokotoko sobumnyama bantwana bakaThixo yaqala le ndoda yantesabuhla obumnyama yaqonda intoba umkile uThixo wakhe usiwe uThixo wakhe haleluya wakhathazeka lo mntu ejinga kumthi ohlazo bantwana bakaThixo wathi wawukuva intoba umkile uThixo wakhe yabuhlungu inhliziyo yakhe yegqitha inhlungu zamanxeba ezikhonkwane bantwana bakaThixo yegqitha le nhlungu izifo zomzimba bantwana bakaThixo zokuxatyushwa emnqamlezweni rhamete bokwethethandazayo bantwana bendle ethandazayo yandlanduluka le ndoda ngelizwi emveni koba isifa lontlungu yathi eloyi undishiya nina yathi Thixo wam amadoda Thixo wam undishiya nina Yes. Eloyi amasa